No munsi murabisigurira ingera ati amadolari ari mu Burundi, abantu mungana uku mwese mwimba ubutare, ngo tuje gufurira birya binogo vyose mwimvye, hanyuma turime imyumbati, turime umuceri, turime ibigori, vyovyo bitufitiye akamaro. Umuburamatari we atabutare bwimbwayo, nashyire urutoki hejuru. Umuburamatari atagira ubutare mu ntara yiwe, Merido Bujumbura, we nta butare ufise, we nta butare ufise. Ce gusomera ubunyene ngaha muri code minier, nta carrière ufise. Ntimusoma n'amategeko ngo mumenye itunga mufise. Ingorane mufise, mwese mwimba ubutare, muga ntimuzi n'itegeko ribagenga. Oya, abadirecteurs bose bo muri OBM, shira amakode hejuru, mwazaye turaha. Minisitiri, wazaye code? None muje gukora iki? Mwabasohora mwese mukava ngaha, ko vyerekana ko ibiba vyose nta tegeko ririko rirakora. Rero muhagarariye ibisuma mw'ijambo rimwe, kuko ata tegeko rikora ntubusuma bukora. Mwebwe mwimba ubutare, shira ukuboko hejuru. Uwasomye code minier, ce ndamubaza ikibazo kimwe co muri code minier, ndabe ko akizi. Mwabibonye? Ubusuma gusa, gukora ibintu vagabo. Murabonye igituma Uburundi bukeye. Nagize ngo ndaje ngo nje kubiba ubutare nubwo iwanyu yagiyeyo muvuga ko mwasomye code, nico conyene nari kubabaza. Ubutare n'ubwami bw'igihugu, none mwabo privatije mubwira gwanyu bigenze gute? Mwabugize gwanyu bigenze gute, ko mwese mufise amajipe V8, mwese muri abamiliyardere ngaho? Abandi mwafashe mushora ubutare, amadevize muca muyajana kuyagura amazu hanze, mwubaka ama industries hanze, amahera yose y'igihugu muja kuyakoresha hanze, mwimvye ubutare ngaha. Abandi bakanyegeza hari ubutare ngo nubwiwanje. Abantu bimba ubutare bangana uko, mubamurike neza, abajournaliste babone neza abishe igihugu abaribo. Ngo murabuze amadevize, ngo murabuze igitoro. Igitoro kigurwa amadevize. Ubutare mwirirwa murimba ntibwogura amadevize, ayo madevize ntiyogura igitoro. Muga simwe ba mbere mugira contre ngo igitoro kirabutse. Si mwebwe ba mbere muvuga ko leta yananiwe kugura igitoro, mukagura ibijipe V8 aho kuzana amahera y'igitoro c'ayo majipe yayo? Ngo ku butare ngo ucupfa. Naje kurondera urupfu rero, ntimunkangishe n'iterabwoba. Muravyumvise? Hariho umaze kuntera ubwoba, jewe ndagira ubwoba. Ubutare kirazira ko buba umuvumo mu gihugu, ubutare n'umuhezagira.